I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 424, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si tersurat i bas Kitab Bilangen bindu 21 ayat 4 seh ayat 9. Bilangen bindu 21 ayat 4 seh ayat 9, bagenda nina Dibata. Nipe si ibahan i bas tembaga nari. Berkat bangsa Israel i Deleng Hor nari arah dalan si ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Tapi i tengah perdalanen, bangsa e enggo lanai sabar, janah pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa. Jungut-jungut ia nina, "Engkai maka ibaba Kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate i bas gurun pasir enda? I jenda la lit si man pangan, la lit lau, enggo leja kami man pangan si la rorat enda." E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e, itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Reh bangsa e ndahi Musa nina, "Erdosa kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak Kam. Genduari ertotolah man Tuhan, gelah ipedauhNa nipe enda i bas kami nari." E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca bage isuruh Tuhan, gelah ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, guna itamaken i das sada galah. Gelah ise si enggo itagut nipe e, banci ipernehenna ku je, maka malem ia. E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, jenari itamakenna i das galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe tembaga e, jenari malem ia minter. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas Minggu Pasion si pelimaken, Minggu Letare, i tengah-tengah gereja GBKP enda. Banci kami ersada arih ermeriah ukur i bas kepentaren si iberekenNdu erkelang-kelangken informasi teknologi enda. Bapa, mindo kami gelah tetap iberekenNdu kepentaren nandangi kami kerina i bas pembarken kerna Kata Tuhan, terkhusus Tuhan bas paksa kentisik enda. IpakeNdu panditaNdu guna nehken KataNdu man perpulungenNdu kerina. IpengasupNdu ia, ipasu-pasuNdu ia, gelah ipakekenna KataNdu dingen banci isehkenna nandangi perpulungenNdu kerina. Ngerana dage Kam kempak kami kerina, Tuhan, sabap kami perpulungenNdu enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan i bas Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Pasion si pelimaken, Minggu Letare enda, Isuratken i bas kitab Epesus bindu 2 ayat 1 seh ayat 10. Epesus bindu 2 ayat 1 seh ayat 10, bagenda nina Dibata man banta kerina. I bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat. Iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Si tuhuna, kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kal langlang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa, gelah sidahiken e. Seh jenda ogenta bas wari Minggu enda. Isuan bawang i juma selandi. Perturahna sikap jumpa ate jadi. Erpengendes man Dibata la erngadi-ngadi, pusuh si ceda pe enggo itambari. Pepaler lau maler menda kusuah, mesera kepeken terdo nangkeng-nangkeng. Si ernalem man Tuhan lalap ukurna meriah. Jumpa ate malem, datsa ate keleng. Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan. Tek kami kita kerina lit i bas mejuah-juah seh i bas Minggu Pasion si pelimaken Minggu Letare, terkhusus i tengah-tengah klasista Medan Kampung Lalang enda. Kekelengen Tuhan, i bas wari Minggu enda seh kita ku bas sada tema si jadi perenungenta, icidahken Dibata lias ateNa. Icidahken Dibata lias ateNa. I bas kegeluhen enda, kita iperhadapken i bas situasi si erbage-bage. Lit i bas situasi meriah ukur, bage pe jadi si la bagi ukur. Maun-maun erbanding-banding ka kita ras kegeluhen kalak si deban. Rumput tetangga terkadang kelihatan lebih hijau. Dingen seh kita ku bas sada perenungen, maka si tuhuna si la pernah terbayangken, si la pernah terpikirken, si la ngasup kita mindosa, e ibereken Dibata man banta. Yang tidak pernah kita minta sekalipun, terkadang disiapkan Tuhan untuk kita. E iberekenNa man banta, maka nuduhkenca icidahken Dibata lias ateNa man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda lit telu lias ate Dibata si buat bas renungenta. Si pertama, lias ate Dibata ndai si isuratken i bas kitab Bilangen 21 ayat 4 seh ayat 9. Musa ipake Dibata jadi nabi guna mabai bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Kidekahna bangsa Israel i taneh Mesir, emkapken 430 tahun dekahna, kekelengen ni Tuhan. Bayangkenndu adi Belanda 350 tahun, Jepang 3,5 tahun. Bangsa Israel i Mesir 430 tahun. Hampir-hampir mirip, saja bedana sada bas negeri sendiri, sada bas negeri kalak si deban. Rikutken konteks Jusup seh ku Musa. E maka ndarat ia i Mesir nari, e kerina erkiteken Tuhan Dibata si mbebasken ia i taneh Mesir. Tapi harus mentasi padang gurun si dekahna 40 tahun. Lit konteks penulisen enda, si tuhuna banci nge la seh 40 tahun. Tapi Tuhan ingin tangguh jemaatnya, ya. Tuhan ingin tangguh bangsana, sehingga dia harus melewati berbagai proses 40 tahun dekahna perdalanen e. Janah si lebih penting, bangsa e, bangsa Israel, lenga pernah idahna taneh perpadanen e. Bangsa Israel belum pernah melihat tanah perjanjian si kataken Dibata. E si harus idalanina. Bayangkenndu me ia erdalan i deleng Hor nari, ipimpin Tuhan erkelangken Musa, terus ku Teluk Akaba, guna nilahi daerah Edom, nina. Jadi bas perdalanen e kepeken agak naik sitik tensina, ya. Kepeken bangsa e lanai sabar. Dua i je ilawanna. Si pertama, si mbakna Dibata, si peduaken, si mbakna Musa. Enda si terjadi, la ia sabar, perbahan kai, uga nge si terjadi genduari, si parahna, pangen akap kami tading i Mesir saja, asangken mate i padang gurun enda. Bayangken statement si ndarat bas bangsa Israel nari seh ke titik terendah. Titik terendah manusia adalah kematian, oke. Lan banci uga apa pe. Mate saja aku, nina. Lang lit kang kalak, mate saja aku, nina. Mate kento ningen, banci kerlo ia pange. Lit denga kang jah tepakku 40 hektar, nina. 30 hektar, nina, lo ia pange. Mbiar ia. Janah sada nari ula lupa, kesah Dibata punana. Adi lebeindu dosa, neraka inganndu. Oke. Kekelengen ni Tuhan, enda si terjadi. Mate saja kami, nina bangsa Israel. Seh ke titik terendah, statement yang luar biasa. Si peduaken, pangen kuakap jadi budak i Mesir daripada orang bebas, tapi mati, nina, ya. Kenapa bangsa Israel ingin kembali ke Mesir? Erbanding ia, la lit. Lebih sedih lagi, perdiatekenndu ka nats enda, erbual bangsa Israel. Bayangkenndu min bangsa pilihen bohong. La lit pangan pe, nina. La lit pangan, la lit lau, nina. Padahal ibereken Tuhan manna man panganen to. Ibereken Tuhan ka pe lau man inemenna. La pernah keri tapak-tapak nahena. La pernah merigat baju si pakena. E mentasi padang gurun, tapi katakenna la lit. Bahkan ciger wari ban Dibata tiang awan, gelah ula bergehen, gelah ula panasen anakku e atena, banna tiang awan, berngi banna tiang api. Jangan-jangan adi genduari ndai bangsa Israel enda, Ntah melala min dituntutna ate kami. Paketku Tuhan, nina, paket internet, nina. Pulsa. La lit wifi-na pe Padang Gurun enda, nina. Adi genduari. Puji Tuhan, paksa si e lenga lit seh bage. Si selanjutna si terjadi, bayangkenndu bangsa ngerana, la rorat panganndu e. La rorat, la ntabeh si bahanndu e, muak, bosan i bas pangan si ibereken Dibata. Ikan gembung lalap, ikan teri lalap, bosan, jenuh. Kam tahu konsep yang diberikan Tuhan tidak hanya persoalan kenyang, tapi bayangkenndu konsep si ibereken Tuhan seimbang dan sehat, ya. Manna berena, daging berena, sikap. Kita la tahan, daging kita lalap. La kita pet, lalap ninta. Tuhan tidak hanya memikirkan persoalan perut, tapi Tuhan juga memikirkan persoalan kesehatan bangsa Israel. E maka hebat Tuhan e. Seh ku kesehatan pe, pola makan pe, iaturkenna, bangsa e kin merangap. Kekelengen ni Tuhan, dungna kai lit me ibahan Musa, isuruh Tuhan ia erbahan nipe si erbisa. Dungna itaguti nipe ndai me kalak Israel ndai. Padahal lit nde je kekelengenna, ntah lit nde je rondongna, ntah lit je teman-temanna, gara-gara merangap, la gejapna lias ate Dibata, mate kerina. Bayangkenndu hanya persoalan makanan, mate kade-kadeta, me sedih bage. Si terjadi. Si terjadi nandangi bangsa Israel. Tapi kepeken turah erkadiola. Adi kuoge terdauhen, tafsirenna labo metanoia bas bahasana, perubahan enda. Turah penyesalan, tapi bukan metanoia yang real 100% tidak akan kembali berbuat kesalahan, tidak. Tapi jenda ia menyesal. Si dungna suruhna Musa ertoto, gelah isuruh Tuhan nipe e banci ngadi. Ibahan me sada nipe tembaga. Ialoken Tuhan. Lit sada buku ngatakenca, nipe tembaga si kataken Musa enda lit kaitenna ras salib Yesus. Ise si natap salib Yesus malem i bas kerina perbebenna, ya. Dikaitken nipe tembaga Musa ras salib si kerehen Yesus pagi nina bas nats enda. Enda si pertama lias atena. Lias ate si peduaken, enda i bas Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10. I bas lias ate si peduaken enda, ikatakenna maka i bas paksa si lewat, dingen uga kecibal kegeluhen manusia, salah ras dosa, mate pertendin, ngikutken kebiasan doni, ngikutken pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. Kesah si la nggit erkemalangen man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, arah penuriken Paulus enda, sanga ia nuratken nandangi perpulungen i Epesus, maka ikatakenna manusia patut iukum. Manusia harus diukum. Manusia harus merasakan pernembeh ate Dibata. Upah dosa adalah maut. Kita la banci, la ngasup, tidak bisa membenarken dirinta, tidak bisa memenangken dirinta, gelah lepas bas hukumen nari. Ise pe la ngasup mbebasken dirina. Usaha kai pe bandu, la banci mbebasken kam bas hukumen nari, nande bapa turang ras senina, me megogo kel ateta. Tapi perban lias ate Dibata si la ersibar e, janah mbelin kal kekelengenNa man banta, seh makana asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kita enggo terkelin. Kekelengen ni Tuhan, lit si erpengakap maka manusia banci terkelin arah perbahanenna si mehuli, ketutusenna ersembah ras ngelai. Tapi adi e ateta, perbahanenta mehuli erbahanca bengket kita ku Surga, perbahanenta pe arus serta bagi Bapa i Surga. Tapi persoalenna, manusia la serta. Manusia enggo ndabuh ku bas dosa. E maka muncul teologi Paulus, Kerna lias ate Dibata, God's mercy nina, kemurahan ate Allah. Apa yang seharusnya menjadi hukuman bagi kita, dan apa hukuman yang harus kita terima, tetapi tidak diberikan Tuhan, ya. Kai si harusna sialoken hukuman la berekenNa. Tapi apa yang tidak layak untuk kita terima, kai si la patut sialoken, tapi e berekenNa, terbalik ya. Hukuman nge harusna sialoken la berena. Pasu-pasu ngaturna la sialoken, e berekenNa bage ya. E God's mercy, kemurahan hati Allah, teologi Paulus kerna lias ate Dibata bas Epesus enda. Erkiteken labo lit ulih perbahanenta i je, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Kita iselamatken sola gratia, agape, hanya karena kasih kemurahan Allah, hanya karena anugerah Tuhan. Seh kal bujurna Dibata enda. Si la patut berekenNa, si harus la berekenNa. Lias ate si peteluken ndai bas Jesaya 45 ayat 23. Lit kepeken pemahaman sedekah enda, makana lit dibata ntah pe gana-gana Babilon, labo ia ngenca banci, tapi gana-gana e pe banci ngkelini nina, la Dibata ngenca banci. Tapi i bas pemahaman si bage, bangsa Israel iajuk guna ndahi Dibata. Erkiteken si e, bangsa Israel direspon Tuhan dengan sangat sederhana, "Kembalilah. La lit dibata-dibata si deban, janah padan si ibahan Dibata tuhu, janah la mobah-obah." Bayangkenndu min, tukurndu semen, buatndu kayu, ncebanndu patung, sujud kam je, me la masuk akal. Citamandu ka nakan, kai ras si debanna. Berekenndu kang nakan maka ia tah gua nge la kutah ka, gua nge ka kenca. La lit dibata-dibata si deban selain Dibata si isembah kita ndube. Pengkenaina si pertama, kiniliasen Dibata man manusia, ikelengina kita lalap. Ia me Alpa ras Omega. Bagi bangsa Israel ndai, jungut-jungut, merawa-merawa, tapi adi reh ia ndahi Dibata, ipepalem Dibata ia, isampati Dibata ia, uga pe ndai rawana Dibata, adi reh bangsa e, ialemina salahna. Perbahanen bas kegeluhenta, jungut-jungut kita man Dibata. Apai kita buen jungut-jungut asangken ngataken bujur? Si jawab bas pusuhta masing-masing. Sitik la bagi sura-sura merawa-merawa, padahal enggo buen ibereken Dibata man banta. Bahkan bagi si kataken kami bas pengantar khotbah ndai, si la ipindondu e pe ibereken Dibata man bandu. Ngaku salahlah kita man Dibata. E nari nge ngenca dalanna, gelah ula kita patuk nipe mate sada jabu. Kekelengen ni Tuhan, lit anak, mungkin enggo pernah begindu ilustrasi enda. Lit sekalak anak, anak sintua, anak singuda. Kebiasaanna meriah-meriah rusur bas lapangan rumah. Kepeken lit sada mangga i lebe-lebe rumah tetanggana. Ban merhatna ia, ibuatna, ibuat anak singuda ndai batu. Ibuatna batu, binterna mangga ndai. La kena mangga ndai, tehndu kai si kena? Manuk. Manuk si lit i pekarangen rumah bapana. Dungna mate manuk ndai. E makana dungna tehndu ngerana anak sintua. "Kukataken ko man bapa," nina. "Siap nari engko sekelebanna, kukataken nari engko man bapa. Kai pe nindu tua, kudalanken, tapi ula katakenndu man bapa ya," nina. "Weh," nina. Kekelengen ni Tuhan. "Eta engkawil," nina bapana man anak singuda ndai. "Eta," nina, "reh abangna." "Aku engkawil," nina agi pa, nina. "Lang aku," nina agina. "Kukataken ko man bapa," nina. "Manuk, manuk," nina. "Ue pa, abang si engkawil," nina. Pagi pe bage ka. Cuci piring nina man anak sintua. Lang, agi nuci piring sendah nina pa nina. Labo pa, abang nuci piring. Kukataken ko man bapa, manuk, manuk nina. Ue pa, aku nuci piring nina anak singuda ndai. Sakit ia, kertang kel ia. Lang adi kami labo banci kertang gua pe ban. Kertang anak ndai ngukur-ngukuri seng picet kel pusuhna. Terakhir ngandung ia la tertahanca dahina bapana ndai pelukna. Bapa nina ngandung ia engkai. Minta maaf aku bapa nina. Engkai nakku nina. Kubinter mangga kena manukndu mate nina. Dungna enggo latih ko kak rukur sakit aku nina. Tehndu kai nina bapa ndai. Sanga kam minter mangga e, mate manuk e, i je aku, i balik jendela rumahta. Kuidah nge binterndu mate manuk e nina. Si kupindo sada ngenca, reh kam ndahi aku, turiken. Gara-gara la turikenndu, kam enggo terikat, kam enggo tersiksa, kam enggo tertekan. Bahkan lit si mate pe gara mecek pusuh. Oke. Melala mate mecek pusuh. Adi la kita mate mecek pusuh, turiken kerina man Bapa, ya, Tuhanta Yesus Kristus. Si peduaken, bas kegeluhen enda lit perjuangen, lit si man bentasen, maun-maun bagi ukur, maun-maun la bagi ukur. Bangsa Israel 40 tahun ia mentasi padang gurun. Bayangkenndu 40 tahun, nen orang tuanta si 40 tahun, gua gundari kondisi fisikna. La ia kekurangen, kerina icukupken Dibata, sada ngenca pindo Dibata, tek kam man bangku nina. Sada pe la meteh tujun dalan ku taneh Kanaan, la lit sada pe mapak ban Dibata. Kekelengen ni Tuhan, seh dungna bangsa e ku taneh perpadanen. Jeremia 29 ayat 11, "Aku ngenca meteh sura-surangku nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Bas keluarganta, Tuhan sedang merancang kebaikan. Renungen minggu enda, telu ngenca ituriken kami lias ate Dibata. Langa adi sibaca kari Johanes 21 bas penutupen. Perbahanen Tuhan Yesus Kristus, adi suratken kerina bas Pustaka Si Badia, doni enda pe la ngasup nampungsa. Kekelengen ni Tuhan, sudah sangat, sangat, sangat banyak kebaikan yang diberikan Tuhan man keluarganta. Hari esok, masih banyak sekali berkat-berkat Tuhan yang lebih baik. Genduari, sangana kita mentasi padang gurun, latih, muas, melihe, tapi lit pagi tampukna si mehuli si isikapken Dibata man banta. Si peteluken, si terakhir. Kita kerina enggo terkelin erkiteken lias ate Dibata. Ya. Nggit ia mate bas kayu persilang guna nebusi dosanta. E kerina ban kekelengenNa. E maka ise pe la banci muji bana. La lit si lebih, la lit si kurang, setara, seri kerina. E kerina ban kekelengen Dibata. Ula kira akapndu ban mejile kam, akapndu lebihen pasu-pasu Dibata man bandu, labo. Kerina setara, e kerina ban kekelengenNa, ise pe la banci muji Dibata. Soli Deo Gloria. Pujin si meganjangna man Tuhan Dibata. Bujur Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo bagiken kami. Banyak kebaikan-kebaikan yang diberikan Tuhan. Melala kal pemereNdu, termasuk si la banci ibuat dingen ipindo kami, si la banci ibuat dingen ipindo kalak si deban. Anugerah, karya keselamaten nandangi kami manusia. Bujur Tuhan bas kataNdu, bebaskenndu bangsa Israel, selamatkenNdu kami bas dosa, bebaskenndu kami bas gana-gana nari, terkelin kami, sehat kami Bapa, ialoken kami pemereNdu si luar biasa. Enda me pertoton kami bujur bas kataNdu, i bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari siakuken kinitekenta man Tuhan Dibata, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 343, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap masuk mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah. Endesken kami manNdu Bapa, persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Kekelengen Tuhan, mari kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas paksa kentisik ndai, iatankenndu kami guna ndengkehken kata Tuhan. I bas paksa kentisik enda pe, iatankenndu ka kami ngendesken persembahen man bandu. Tuhu-tuhu Kam Tuhan, Bapa si melias. Aloken persembahen kami enda jadi persembahen si merim i adep-adepenndu Tuhan. Kai kin si la lit i bas Kam, si ipepulung kami enda pe rehna i bas Kam nari. E maka ajari kami perpulungenndu, gelah ngasup mere persembahen alu dem keriahen ukur dingen kiniteruken ukur. Bujur Tuhan. Ertoto pe kami kerna Klasis Medan Kampung Lalang kerina runggun-runggun terus ku perpulungenndu kerina. Ertoto kami kerna keluarga besar kami Klasis Medan Kampung Lalang enda. Kerina sehat mejuah-juah i teruh lias ate Dibata, seh kerina bagi sura-sura. Adi lit perbeben i tengah jabu, kerina ipengasup Tuhan guna ngalakenca. Bage pe tetap ersada arih, reh paguhna kiniteken amin gia i bas situasi COVID-19, bage pe tantangen-tantangen kegeluhen si deban. Gelahna Tuhan, ipengasupNdu kerina keluarga kami enda. Bage pe ertoto kami nandangi kerina BPMK, pengurus Klasis Medan Kampung Lalang kekelengen kami kerina serayanndu. Ertoto kami gelah sehat mejuah-juah kerina BPMK kami. Bage pe Tuhan, i bas ia ndahiken dahin pelayanen, kerina seh bagi si surakenna, malem atena, meriah ukurna pe ngelai tengah-tengah peken anggur Tuhan. Bage pe kerina BPMR, terus ku BP Bajem perpulungen kerina Tuhan. Enda pe ipasu-pasu Tuhan kerina, si tetap setia mendampingi pelayan Tuhan, gelahna ia pe kerina ersada arihna, malem atena katori paksa pe. Rikutken ras kerina Pertua Diaken Emeritus Nora Naras se-Klasis Medan Kampung Lalang, rikutken ras kerina pengurus-pengurus si muat bagin pe, enda pe terpuji gelar Tuhan si badia. Toto pe kami nandangi tim IT multimedia klasis kami pe, si tetap mendampingi pelayanen enda, ia pe sehat mejuah-juah seh bagi si nisurakenna. Terpuji gelarNdu si badia Bapa, i bas proses-proses genduari nari pe, si harus dalani kami bas pelayanen kami, tek kami kerina ipengasup Tuhan. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 183, siendeken ayat 1 seh ayat si peteluken. Kekeken ikut Yesus. Mari radu ras sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sabap sieteh labo sea-sea dahin si idahikenndu i bas Tuhan. E maka, berkatlah alu mejuah-juah, ras alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen Tuhan i tengah-tengah Klasis Medan Kampung Lalang. Salam mejuah-juah i bas kami nari, GBKP Runggun Sukamaju, Klasis Medan Kampung Lalang, arah BPMR, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras, rikutken tim song leader ras pemusik si muat bagin i bas kebaktin minggu enda. Terpuji gelar Tuhan si badia. Salam sehat, mejuah-juah, selamat wari Minggu.